Mayap a bengi pu. Ngeni pu, aldo ning kapiesta ning Nuan a Birhen ning Lourdes. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Sardas at Luz Medina, Mary Ann Balingit, para king aldo ring kebaitan nang Alwin Balingit, Amara Jamila Velarde. Para king special a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Lizzie Biray, pamilya nang Amelia Ulian, Catherine Ann Dimitwi, Trina Yason, Helen Palma, Daryl Sanchez, pamilya nang Direk and Flor Sanchez, Jeffrey at Heidi Carreon, Medi Valenzuela, pamilya nang Fernando Baluyot Jr. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbol, Mylene Severano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Dixon Oronce, Mario Pasion, Remio Pangan, Mr. and Mrs. Donato Jonglai Sr., Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Henry at Gloria Basco, Ople Lustre, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyaus na bie, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Deirit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Estaquio Uño, Violeta Reyes, Reynaldo Palungo, Colonel Alfredo Racuya, Lourdes Lingat, Onofre at Feli Villanueva, Alice Malonzo, Alfredo Bernardo, Orlan Aquino, Normita Pachu, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela. Makanyan mu naman para king kaligtasan da ring balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud tamu pu, pangadyan tayang Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka king kambilan a ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal na kasakitan kekami at mekapate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Panalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyawa kaniting sakit. Panalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkamalan mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakalulu. Mananu na sanang pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layun teren mu kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Amen. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ngeni ring sabla tamung kakulangan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanag ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing tau king kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau king kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau king kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau king kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagmasusyan mi ya ing fiesta nang Maria, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring kayang panalangin, babo ning makatau ming kainan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisanmetung ko ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na anting bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keka ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian ding bansa, magus keka anting ing ilug a e kakati. Mangari ka king bingut a pasusuan nang indu na, kikilikan na at sisesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatula ne ning metung a indu ing keyang anak, makanyan da kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang malyari iti, tumula ka, pasiknangan na ka, at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku, ing Ginu, sasaupan ku la detang mamintu kanaku. Dapot papakit ku ing mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ika ing kasakdalan nang dangal ning kekeng lahi. Ulitan tayu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa, o indu kung pakamalan. Panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Maygit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau. Nune iti, paganakan na kapilan man, karela ing upaya ning Dios a Ginu tamu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing Dios ipagkalub na sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam, anti ning e mu pikabyang ing bie mung sarili, king oras ning bansa tamu, atyu makalupase. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Talakad ta pu bang parangalan ing Mayap a Balita. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling matibe mung paniwalan king ding pangaku ning Ginu matupad la. Alleluia, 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mikakasalan karin king Cana, Galilea, at atyu karin i ima nang Jesus. Mekumbira ya naman i Jesus at ding keyang alagad. Megisan ing alak. Inya i Mariang ima nang Jesus, sinabi na keya, "Kepaldan lang alak." "Babae," nganang mekibat Jesus, "paburen mu, ing oras ku e pa dinatang." Nganang sinabing ima na karetang ipus, "Daptan yu ing nanu mang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan. Ing balang metung kareti, mikakalaman yang 20 o 30 galun a danum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya na ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu lang danum ding tapayan, at kitmuan da la angga king labi." Kaybat na nita nganang Jesus karela, "Ngeni, sumaluk kayu at idala yu king manibala kaniting kasalan." Inya dela ra king manibala king kasalan at tikman na ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nu ibat itang alak. E ita, dapot balu da ring ipus a sinaklu king danum. Inaus ne ning manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, "Kaugalian ing iyabag mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal na la ainum ding bisita, kanita pa mu iyabag ing alak a maina. Dapot ika, tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti milyari karin king Cana, Galilea. Ya ing minunang mala a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing kayang kayupayan, at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya ring alagad na. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Inya pung mabie ya pa pu ing pengari kung babai, inyang mabie ya pa pu ima ku, i Imang Norma, midinan ku pung pamikatagun kanita ban kanita, kutnan ke king bageng apansinan ku kang ima ku, lalung-lalu na balang sisimba ya king kekaming parokya. E yu pu akukutang, i ima ku pu kasi ing pengari kung babai, i Apung Norma, balang sisimba ya ima ku, patentadu siguradu na ing susulud nang imalan balang sisimba ya, kule asul siguradu. Ngaku pu kang ima ku, atin kung pagka-inredus, ne pu? Kitnan ke. Ima, ngaku kang ima ku, apansinan ku mu, manibatan aku, ngaku king pengari ku, anggang ngening metua ku, ikidad ku, ngaku makanyan, balang sisimba ka, ot metung ya mu kule ing susulud mung imalan. Pupunta king pisamban. Siguradu kang maka-blue, ngaku. Ing blue susulud nang ima ku, ing light blue a susulud ku ngeni. Makanyan ya pung makanyan a kule. Inya angga king mete ya, miburul ya ima ku. Ita pung susulud nang ita. Itang kule blue, ya mu rin pu ing pepasulud me kaya. At megumpisa na na pung teladtad, kinuwentu niting pengari kung babai, ing sangkan obat kule blue ing susulud na. Ngana pung ima ku, base king kuwentu na kanaku inyang mabie ya pa. King kutang ku kayang balang sisimba ya, "Why blue? Why powder blue?" Ngana pung ima ku kanaku, "Among, inya kasing anak ku," nganang ima ku, "at pebindita da ku ri apu mung Biu at apu mung Kiska." Pengari no pung ima ku reta, ne pu. "Inyang pebindita da ku ri apu mung Biu at apu mung Kiska, ing king wadang tegawan ku kanita, sponsor ku kanita king bindita, ya pin ing ima nang Among Ninoy Canlas." Ngana pung ima ku, "Usu kanita, Ngeni pin, medyu ali na ing bindi-bindita e. Bendisyun, lalu na potang ating piyesta, ne pu? At kanita, Among, ngana pu ning pengari kung babai, sibianan na ku ima nang Among Ninoy na dapat kanu ing isulud ku kule asul. Anting magdebosyun ku kanu king Birhen ning Lourdes. Uling milagrosa ya king nuan a Indung Birhen Maria. At pekapaga-paganakan na kanaku niting sponsor ku, niting tegawan ku king bindita, ngana ning ima ku, na balang sisimba ku, kule asul ing susulud ku, anting debosyun kang Maria, ngana. O ita pu pala ing sangkan. Birhen ning Lourdes, kapiesta na ning nuan a Indung Birhen Maria king titulung Birhen, nuan a Indung Birhen ning Lourdes. Patron de ring ating karamdaman. Patron de ring taung misasakitan. Patulunan ne ning kapaldanan. Balikan ke mu pu, ne pu. Ing amanung dimdam ku kang ima ku inyang kitnan ke inyang mabie ya pa. Ngana ning ima ku, dapat kanu, Among, magkule kung asul susulud, balang sisimba ku, anting debosyun ku king nuan a Indung Birhen Maria ning Lourdes, uling milagrosa ya. Ngana ning ima ku, milagroso, mala, milagro. Kutang mu pu. Obat mu pu ne, obat mu pu potang ing pisasabian tamu mala. E ku balu nung ding aliwa kekayu, papansinan da iti nga papansinan ku. Obat mu pu potang ing pisasabian tamu milagro, siguradung lulub at lulub ya ing lagyu na ning nuan a Indung Birhen Maria. Makatuki ya ing lagyu na. E yu papansinan ita, nanu ing sangkan? Bakit? King mabilug a yatu pu. Atlu la mu pung lugar king mabilug a yatu ding sikat, pekasikat a nung nukarin ya pepalto o pepakit ing nuan a Indung Birhen Maria, a dadayuan da pu ring milyun-milyung tau king mabilug a yatu. At metung ya pu ing Lourdes, karin king bansang Francia, o France. Nanu la ring adua? Fatima, karin king bansang Portugal. And the last one is Guadalupe, karin king bansang Mexico o Mexico. Ing kutang, nanu ing gagawan da ring taung manintun milagru karin king Lourdes, king France? Balu yu pu, megumpisa iti, inya pung ating sinibul danum, bukal, ne pu, danum karin king mismung Lourdes, kuweba ya iti, ne pu. Ating sinibul danum karin, at iti ikit na pu nitang anak a milaguan Bernadette. A pepalto kaya ing nuan a Indung Birhen Maria, at pilan yang banua kanita i Bernadette, at nya king kayanakan, she was 14 years old then. Itang anak. Ing sibul karin king Lourdes, Francia, ing sibul ning danum karin, marinat. Maburak. Mekad ding aliwa kekayu, miras no karin. Ing sibul a danum pu karin king Lourdes, marinat. Dapot nung atin ka kanung panamdaman a karamdaman king kekang pamikakatawan at mindilu ka karin, kapanwalan da ring dakal a tau, magmilagru, kumayap ka kanu. Mipaldan ka kanu. Ing marinat a danum, manulu. Apansinan yu, dapat ing malinis a danum yang manulu e. Pero karin, ing marinat a danum, manulu. Pakayap king karamdaman na ning tau. O yan mu naman pu, ing koneksyon na ning pisasabian tamu, agpang king mipasyag a ebanghelyo, ngening kapiesta na ning Nuan a Indung Birhen ning Lourdes. Nung apansinan yu, ordinaryung danum, meging alak. Marinat a danum, karin king Lourdes, Francia, makakayap, makayulu. Danum mu, migmilagru, meging alak pu. Mika milagru, mika mala pu. At iti pu, pauli na ning pamamilatan na ning Nuan a Indung Birhen Maria. Ing ima, i Maria, linapit ya king anak na. Pesaup ya. Inya bandang tauli, mika mala e wari. O yan naman pu talaga ing papil na ning Nuan a Indung Birhen Maria king balang metung kekatamu. Mamilatan ya karing sablang pamangailangan tamu. Sosokoro, potang e ta na agyu. It is our Blessed Mother's connection with God that wants us to be connected to her intercession. I Maria, tete yang babie dalan ban kang Jesus milapit tamu ngan. I Maria, tete yang babie dalan, mamilatan ban kang Jesus milapit tamu ngan. I Maria, tete yang mamilatan ban ing kekatamung pamangailangan mikatmuan. O nuan a Indung Virgen Maria, king titulung Virgen ning Lourdes, panalangin. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting kaurasan, agyaman e ku karapat-dapat, ing manatiling saya mantabe sana kanaku. At ing bendisyun ning Dios, ating dalise tula makiagnan sana kaniting pamikatagun. Ing lugud Kristiano at manatiling kalusugan datang sana kambe ku. Ala sanang marok a espiritung manatili mandatila keti, at mapawi sana ing sablang salud, sigalut, at nanumang sakit kaniti. Bagkus, itubud mo ring banal mung anghel, O Ginu, ban bantayan, kandungan, at kambilan do ngan ding sablang atyu ngeni keti. Pasiknangan mu ku, O Ginu, king dibinu mung upaya, at bendisyunan mu iting ume kung gampanan. Agyaman e ku karapat-dapat, panuanan mu sana iting kaurasan a iti, ikang banal, ikang mapamakalulu, ikang kayagum ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pamamatula, O Dios ning pamamatula, pinili me't tinubud ing kekang Anak ban kapayapan ing mabilug a yatu. Pakapakiramdaman mu sana ing kekaming panalangin ning kasalpantayanan. Ipapal mu, O Ginu, papagbanalan at bendisyunan. Ipapal mu ing upaya ning kekang Banal a Espiritu ing mapamatula kaniting maulagang laru, kaniting makapasno pamaglanya, kaniting malaregalu, kaniting bunga ning gabun. Panuanan mu, O Ginu, iting laru at papagbanalan. Gawan mung metung a lunas iting laru para karing anggang milanyan kaniti. Pakayapan mu ngan katawan, kaladua at espiritu at ikabus king balang kapansanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Agkatan da ko pung maglinyang metung keni king arapan para king pamaglanya. Talakad ko ngan pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan na niting banal a pamaglanya, pagkaluban mu sanang kasngawan at kapaldanan karing karelang kasakitan deting kekang anak. Potang daratangan no ning takut, pagkalubanan mung sikanan a lub. Potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mu lang kapibabatan. Potang masisira la lub, dinan mung kapanayan. At potang panamdaman dang magdili-dili la, ipaganaka mu karela ing pamanantabe na ning banal mung balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Dios ya ing memili kang Mariang indu nang Kristo, babo ring sablang lelangan karin banua at keti king yatu. Karing balang kayadwanan, ngayun ngan pung manigapu, Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ulitan ye pu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ibpa ning sablang pakalulu, pasalamatan da ka king pamamie mu kang Maria bilang kekeng indu at uliran. Papagbanalan mu ke sana kapamilatan na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning grasya mu, pekisabi nang Maria king anak mu ing saupan no ring mangailangan. Karin Lourdes iti daraptan mu, anti mu rin saupan mu rasan ring sablang tapat keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning upaya mu, lilungan ne ning Banal Espiritu i Maria, at kigli ne ing metung a pungul a lalaki. Kapamilatan na, ipagkalub mu sana kekami ring bunga ning Banal a Espiritu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ginung Dios, binie mu kang Maria ing tetagan talakad lalam ning krus, at kitman me ing tula king pamanyubli nang mebie ning anak mu. Kapamilatan na saupan mu ke sana karing kekeng kaligaligan, at patatagan mu ing kekeng kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sarbas at Luz Medina at i Mary Ann Balingit. Para king aldo ning kebaitan da ri Alwin Balingit at i Amara Jamila Velarde. At para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, familia nang Amelia Julian, Catherine Ann Dimitui, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Francis Sanchez, Derek at Flor Sanchez, kambe ring karelang familia, i Jeffrey at Heidi Carrion, Medi Valenzuela, at ing familia nang Fernando Baluyot Jr. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Dixon Oronce, Mario Pasion, Remio Pangan, Mr. at Mrs. Donato Jong Lai Sr., Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Henry at Gloria Basco, Obla Lustre, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Dayrit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Reynaldo Palumo, Colonel Alfredo Racuya, Lourdes Lingat, Onofre at Feli Villanueva, Alice Malonzo, Alfredo Bernardo, Orlando Aquino, Normita Pachu, at ding sablang kaladua king purgatorio at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios, a pagmulan ning sablang kaligtasan, ipagkalub mu ing apuri da ka aldo-aldo keti king yatu, ban ing kekeng kapurian maging alang patlud a dalit karin banua. Bibili mi la arapan mu ring kekaming kayaduanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pangabaut nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepataimtiman ing lugud ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing kayang kabanalan. Babo ning kekaming kainan, ipagkalub mu sana kekami ing tetagan ning pangatau nang Kristo. Ikabus na ke sana king sabla ming kasalanan, at gawan mung karapat-dapat deting kekaming ain. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at naman karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian da ka, pauli ring kekang kalam kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria king titulung Virgen ning Lourdes, makapasubali ming tula ing ikablas mi a ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi tikman da ing degula ning kekang lugud, inyang belikdan me i Maria ing mapakumbaba mung talasuyu. Iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na, ring anghel karin banua yayampang ding karelang panalangin ing pamanyamba. Kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga, misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming pupuri. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma, at Mark Harold. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan at tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ing kekatamung mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakyas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana kekami ring sakramento ning alang anggang kaligtasan. Aparangalan mi naman sana ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, makapagsaya king labis-labis mung grasya, at apagtamasa ning alang malit mung kasaupan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.